imulawa lereza mulawa lwangunuko lonse chindi mpotuyanda ikulangisisya ilwangunuko lwesu tutujana kulireza tulanzi tulanga mu bhayibili ali mwichimbi chituyanda kulangisisya muchiyo chesu chasunungu tuyanda kulangisisya kapati kutegwa ono jesu tumujana ali mu mulawo. chindu chingi kuli kaambo ka ambu ka abantu. kutegwa mulawo wakagankayilwo a chiingano mulawo tuchipeleki mulawo ngwa bamajuda mulawo ngwabatede inoyo bayibuli ityeni nitwambula zyonse zintu ezi yonya bayibuli yambula kutyeni nitulikatazya mukati ka zintu zyonse ezi yo baibuli yambula kutyeni amakani aya tuyanda kumvwiisya kutegwa jeso alimwi ulaampa na kumakani amulau nakuti nzizi yesupe ngati ndiwandikika zinthu zitagwasa muleke tunjirepo nini tumvise kutegwa i baibili kuzidya kumatalikiro ityeni yambula kutyeni atala mkaniyamo lawo. nakatulanga sisitaya mu baibili tujana kutegwa alimakani i baibili ngoyambula kuti katulanga kuli ku buku ya john mutanzi i chapita ngu 3.

abobo kuti kakuli cibi nkusotoka mulawo kukwamba kutegwa kuchili mulawo uchiliko na kuti mulawu kuchiliko nguli uchiliko nguona wonse milawo ili kumina nanguli nangomwe pele ibaibuli zintu inziyatubuzha chitwelede kujatisya kutegwa icibi nkusotoka mulawo abobo naakatakwe mulawo nkukwamba kutegwa takwe cibipe anciiciozwali awo kakutakwemulawu muleke tumvwisisye alimwikutegwaa ibaibuli yamba kutyeni ilaambi na makani ngili kwambula atala amakani amulawu aya kuti kapyo katulangisisya mu buku lya ba roma mu apostoli paulo uli amakani ngali kwambula atala mulawu ngotwelede kumvwisisisya ngotwelede kujatisisya

na ibayibili yisalazamo lawo ndi meni meposunu ninjokugusya ichinthu chisalede. ichinthu chisalede nkukwamba kutegwa chiokonziya poyo ikugusigwa ayoyo usalede wakachisalazya. nokuti kalililetsa ngu usalede nkukwamba kutegwa ngu ngweweledde kutupuziya kutegwa imulautu uchiko imulawo gankhayi lwachingano imulawo tuchipeleki. pelenda kata zyambidde ezo.

tujana kutegwa i bayibili tukuzya atala milawo yotatwe ndilaipandula kegutsa munswipulana muchikuwa. i bayibili tukuzya atala amulawo akusangona iwamba kutegwa ma civil laws. ma civil laws aya muchikuwa nakatuapandula muchitonga chenzo. njiri imilawo iyakaliko kwa israel. imilawo yakali kwambula atala abusanambi bwa ka isiraeli imilawo yakali kwambula atala abukale bwa isiraeli imilawo yakali kugwasilizya kubwendelezyi ibwambeta ibwa kubethesegwa naakana kwali kubethesegwa mpimpawu akali kwambula atala amilawo ei eh, njibamba kuti maciv lows tulayijana milawo eyi eh, mubaibuli alimwi tulaijana kiipona nawu milawo iyi alimwi ilatugwa siyakutegwa tumvuyisye milawo ngumi njimwimisiopo ya milawo njitujana mukati ka bible. imilawo iyabili tujana kutegwa kuli milawo yakale kutegwa ma ceremonial laws. eyi milawo njeinji tujana kapati kila okupereka mu tempeli yaleza. njei milawo njitujana kila okupereka kapati nakatulangisisya kumakani a zithunzwa. kumakani nu zpedwe ziali kupeda mbulitupelele tubakali kupeda anzira ziekona mbuzyakali kupelesegwa kutegwa zipedwa byeni kuchitwa byeni nji milawu yakali kupeleka wmtempel kapela milawu i cipachi catwelede kumvwisisya kutegw yakayimvwilidi mesaya kukwamba jeso khristu akupoola kwakwe ikwakusangona kunkuko kuti tujana kuthegwa yakali kutondeka kukupola kwa yesu khristu, kwalutanzi nkwakapola kazaku zotufikidwa. milawo eyi tujana kutondeka mpwadya. milawo yatatu tujana katwambirizigwa nakuisigwa amilawo eyi yambwa kuthegwa muchikowa. ma memorial laws. kukwamba kuthegwa eyi milawo eyi. njeyi njitujana njitwamba kuthekwa milawo ili khumi tulachijana mu buku ya exodus mu buku yakulongai chapita ngu 20 nakatupala ku vesi ya 3 kusika ku vesi ya 17 ilatupandulidwa atala amilawo eyi. milawo eyi futhi alimtchitweledwa kumvitsitsa milawo ikonziya kukwana na milawo ikonziya kunjira kunyika yonse mbulimbo ipandulidwe. mbulimbo yambide ; mbulimbo yikidatanganana , tujana kuthegwa ilapandulula akuthegwa abanthu. pere ndi kuthegwa bapone. tiyesi mili lawo ikonza kupereka kumusiopo utede nomusiopo uliboti awulikidwe. pere mili lawo ikonza kupereka kumusiopo abanthu bonse kakutasali kuthegwa nguli muli posopo. tuchimvwisisidwe echi. nakatulangisisidwe alimwi mu bhayibili. ibayibuli ilatupandulida alimi kuli duteronomi utngu4 kuti katubalisya kuvesi ya 12 tuyanda kutegwa tumvwisisye kutegwa ibaibuli ilo kwambula awo ibaibuli mpii tutondezye kapati ikutegwa mwamileza uyanda anzi uyanda kutegwa tupone byenu naa katulangisisya mubaibuli kuvesi ya mwabili, 12 tujana mwamileza leza kali kwaambula naambula alya olokwambula kalimukati kamapangapanga amuliro ndi kalimukati kamapangapanga amuliro tujana poyoka palawo kumvika ijwi wenya ichi yimwa chakwe kapata chibwenepe ngayo amakani ngawo akalikuambula. kuti wapala kuli versi 18. tujana lereza kalikuambula atala achizuminano nchakalikuchita nchali kupangana abana paka israeli. tujana mwamireza kalikuambula atala achizuminano nchali kupangana a israeli wakale.

nokulanga mukati ka bumi mbotupona suna mpali webo mpweka kajene ku tapereki mulawo kuyasunuka kalangesesye imisaanona misopano ya bola iroyo misopano ya bola ilami lawo yambirizigwa ikuthekwa banthu ba bola bayeredde kusana byenu ibanthu ba bola tapereke pekuthekwa bakasana anze amyengo yengedwe. kuti nakwa kutegwa i ground ya bora liyindawawa kukweledza kutegwa beredze pasani namumwomo nanka ili bora yamawolo ndi yamawolo tapeyeledze kujata tapeyeledze kupeleka m'maboko kukwamba kutegwa konsekonse kuli milawo ipeleka uye kuchikolo kuli milawo ipeleka uye ali kuli milawo ipeleka. ino sikopo mbuli panthu paleza ngondi sanati yopona buyo chinjumwe.

tensi nkujeya nkunzidide pesi ndezakuzuzikizya cambaanzeci ena jeso akali kukuzozuzikiza nkukwamba kutegwa mulawu wakali m jeso akazide kgwa azozuzikize uzulenibaibuli nzezi nziilo kwambola kuegwa wakaza kuzopona mbuli mulawu mbuwamba nkukutiswepo nitupona sono Nitu mazuba mamanino tukonziya ikubona jesu kaloku pona mulawu tuzipe kutegwa mulawu uponwa kuti ndi twakubona tukonziya kuba achitondezo ntchitubona ichijatika kuzwa kuli mwani mulawu welowake mwini jesu. ngwenya alimwi jesu. uko owambula alimi kawamba kutegwa inyika ajuluzira konzi ya kuyinda peleta kukonzi kuyinda nikapa kapalaka omweku mulawu. kukwamba kutegwa ngu jeso ulo kukonkezya ulo kusinizya abupati bwa mulawu njandi kutegwa nga mbuleye yamakani mukweso ikutegwa jatisya makani aya sunu ikuti mwami leza ulambula mwami leza ulambula mulindiswe ikuti imulawu wakwe uchibeleka imulawu wakwe tukwepe nu ufwide imulawu wakwe tukwe ni umwaywidwepe imulawu wakwe alimwi tuukwepe nu umana mbubonya mgata mani. Amola wakwe awalo tumanipe tu swiliza mukati ka baibili kutegwa ibaibili yamba ya kuteni na Bible, kiwa baibili kiwambula ayouaboola Paul, limwi paulo kambula makani aya kuli baroma unu7:nu7 teela mbwiyamba baibeli ino twambe kutieni hena mulawu zho zibi ine nikwatali mulawu nindataka kudzi ibhivhi. pelesuno ndilizika kuti nsiyeyeredzeka kuba bhivhi nkawambuka mulawu wakawamba kuti utabise bhivhi. mulawu mulamu madzwi basa. nchiboniboni ichithupa ikuzipa ikupha kwesu. nchiboniboni ichithupa kuzipa ikamthwe ngonozi ichithupa kuzipa akubona ikampenda nkothu dzisi umwi aumwi. mbubonye ciboniboni mbo cikutondezie kampenda nojisi kubusu bwako mulawo awalonga umulimu nguujisi wakututondeza umpenda titaliunaozizibae kutegwa tabisa anoli mulawo tuwakalikoutndza ibua beso sunobono tulikwizi kutegwa tabisa balabeleka bamapulisa balabeleka bakapokola ulabelka namakutegwa mpo uli mulawo ubikidwe alimwi ututondezya ikutegwa awa twabisya muleka tulangisisye lubo mu baibuli yamba kutyeni ibaibili naka ya kutegwa wakumwayula akubambula achingano oyo mulawu wakali kutuminya njanda kutegwa tumvwiisye sedwe abaibuli Imulao wakali kutuminya nguli hena mulawu uwamba kutegwa lemeka usowabanyoko ulatuminya hena mulawu uwamba kutewa uabuaua hena mlawowamba kuewa utabisibulaua muswize wa kuti kamuya mubaibili mbobuya bunsi bamafarisi nibaboola amuka intu nguba kajana gali akati kamamambe ibayibili yambakutegwa bakabolayo kuli jesu baambakutegwa oyu mukayitutwa mujana kalayi akatika mamambe kukuti tepakamujana kali wamanisya tepakamujana kali wambakutalika pere pakamujana kalayi akatika mamambe ino bazawe kuli jesu baambakutegwa imulalowo mosi wambakutegwa ibali popo pafuswa mabwe muswiri ichepasa. ibayibili yambakutegwa jesu. wakababuzya kutegwa utakwe cibi mukati kenu amufuse ibwe lyalutnzi nzinyamanzinzitun wa tuna kutegwa imulawu ulya iwakatalikwe lulekelelo wakali kunga imuntu kufumbwa naabisya wajigwa ngunguwo jeso ngwakabambula aciingano nkaambo wakali kutuminya twa kali kutupape mwenyo wakutegwa tukalilekelezye kuli leza pele kuli john chapiti ya 3 vesi ya 16 mphumpa wa jesu mphwambula la bayibili mphuyamba kutegwa. kambokako lezakwaiyanda popuyanyika akutupadwa mwanakwe simuzikira ndi alike. ikutegwa kufumbwa umwe a umwe usyoma mulingwi atakafwidirira pesi akabe apumwa kutha mani. zinthu izi tujana kutegwa imulo lawo jesu ngolokweta. tulakonza kubola kuli ngwe tulakonza kutgwa ubole tu kuli ngwe tukonzye kujanalulekelelo njandi kutegwa basa kwa sunu. ndi kupe majwi aya akutegwa tuzibisisye ikutegwa ibaibili ilamba kutegwa imulawul wa leza waleza. imulawuwa leza ngua tumani depe telela ibaibili niyambula ngu solomoni ni ambula kule ku buku ya mukamba us si chapter 12 verse ya 13 verse ya mamani nsiyo yamba kotegwa ino athwa mvuke mamani no akambo twambe ku 10 mamani no akambo iyo waleza akupambambetha zyakwe amelawo yake yonse nankuyo waleza iko ile waleza ninzi kumumanina milimu iyo nya irwagwe mmameleza wamba kotegwa atu vambe milao mamanino amilimo mamanino akambo nkuwa mwamileza ngungualimi wambula mu baibli wamba kutegwanmanandynamlaw yannungalimwamakutgwa baibili muno lipe nzuma namwazcita ezo zwamila nzizil mulaungadnjadkutgwa mwamlzaaykungza uatisis kasim agwa yowamwamileza akubamba imbetaziakwe yo a mwami leza akubamba mulawo wakwe mulawu wa leza mpuuli tesi nzizibi mulawu wa leza ngwa bumi ngwa lwangunuku kulindiswe nitupona sunu kulindiswe notulangila kuboola kwakwe mwami leza ulaluse atucitile kabotu ani tuyoswaananalimbi mwami leza ulaluse atucitile kabotu twalumba